Obat batuk mujarab ala Pak Su. Halo happy mom, selamat malam. Malam ini aku dibuati obat mujarab kata Pak Su. Ini obat batuk legend karena dulu beliau selalu dibuati oleh ibundanya obat batuk mujarab. Ini untuk bahan-bahannya Pak Su sudah beli ke kedai. Ada asam jeruk. Asam jeruknya 2 biji. Ini saya lihat kecil-kecil sekali, makanya 2. Tapi kata Pak Su kalau besar cukup 1 saja. Ini sudah Pak Su peras, kemudian disiapkan katanya kecap asin. Kebetulan karena saya tiap hari buat dimsum, jadi kecap asin selalu ada di rumah. Ini kecap asinnya sekitar 7 tetes, jangan terlalu banyak ya Mams, nanti asin sekali. 7 tetes untuk takaran 2 jeruk nipis kecil. Jadi ini sudah beliau peras, kemudian ditaruh di sendok, ditetesi dulu mana kecap asinnya tadi. Tengok Mams, dia semangat sekali memerasnya, dan asamnya memang banyak sekali airnya. Ini sudah ditiriskan, kemudian kecap asinnya disiapkan. Baik, ini udah diambil kecap asinnya 7 tetes ya Mams. Tadi jeruknya kira-kira 2 buah tapi yang kecil. Tapi kalau ada yang besar, 1 biji yang besar saja sudah bisa ya Mams. Ini sudah diteteskan. Alhamdulillah sudah selesai. Ini hasilnya Mams, alhamdulillah manjur.